Motornya teh dipakai sama si Abah, maksudnya Pak Umar, soalnya motornya Pak Umar mogok. Oh, terus Pak Umarnya kemana? Lagi narik? Bisa meren, nanyanya yang ada aja, jangan yang nggak ada tuh, Miss Bonita. Yang ada siapa? Saya. Mau jualan. Mas Pepen. Iya. Mas Rekso. Ya. Mas, maaf ini kambingnya ikut dibawa? Iya. Nggak apa-apa kan? Bau-bau dikit. Iya, yaudah nggak apa-apa. Ya. Helm mana? Dari mana aja sih, Bang? Dari pom bensin. Helm saya hilang nih. Hilang? Iyalah, ngapain saya bohong? Hilang kenapa? Nggak tahu. Lagian parkirnya tuh dijagain, jangan tinggal-tinggal. Habis mules. Duh. Helm saya mahal tuh. Saya belinya 500.000. Ya maaf deh, maaf banget. Gak mau tahu, pokoknya abang harus gantiin helm saya. Ma, susu Ma. Mama lagi nyuci. Kamu ambil sendiri sana. Kak, ambilin dong. Ogah. Ya. Emangnya Kak Duma nggak mau minum susu? Enggak. Ya udah deh. Katanya tadi nggak mau minum susu. Itu kan tadi, kalau sekarang mau. Kamu nggak ngerasa aneh? Enggak kok. Rasanya? Enak. Ma, Mama. Apa sih, Kak? Doni minum susu basi, Ma. Hah? Susu basi? Iya. Ah. Tumben, makan di sini, Bah. Iya nih, dibekelin istri saya. Waduh, enak pisan ya kalau udah punya istri mah. Segala sesuatunya dipersiapkan, sampai makanan juga. Makanya Min, disegerakan saja. Nggak usah pakai pacaran, langsung lamar. Iya, Bah. Ngomong-ngomong, Miss Bonita udah kesini belum, Bah? Mau udah langsung dilamar? Iya, enggak tuh, Bah. Masa mau langsung dilamar? Tapi kalau Miss Bonitanya mau mah, ayo aja, saya mah siap lah. Saya mah siap menerima kekurangannya Miss Bonita lah. Tapi jangan dulu, Min. Kenapa, Bah? Kemungkinan besar nggak mau. Ada orderan, Min. Iya, Bah. Hati-hati, Bah. Kenapa, Bah? Mogok, Min. Ya udah saya cancel aja ah. Jangan atuh, Bah. Lebar. Nanti performanya turun. Nanti disuspend gerak sama kayak saya dulu. Udah pakai motor saya aja. Nggak apa-apa, Min. Nih, saya nggak kemana-mana. Saya mau nunggu Miss Bonita. Ya udah tuh kalau gitu. Saya pinjam dulu ya. Ya. Bapak. Bisa meren sekalian saya minta tolong ya. Tolong isiin bensin. Ya udah nanti saya isiin bensinnya sekalian ya. Iya, iya, Pak. Hati-hati, Pak. Ya. Mbak Cindy ya? Iya. Oh, Kok beda, Pak, plat nomornya? iya, Mbak. Motor saya tuh mogok. Jadi saya ini dipinjemin motor teman saya. Kan supaya bisa jemput Mbak. Oh, gitu ya, Pak. Ya udah ya, Pak. Oh ya, nanti isi bensin dulu sebentar ya, Mbak ya. Nggak apa-apa. Kagak. Lagian bang, lu kok bisa sih helm penumpang hilang? Abang kagak tahu dah. Hilangnya kira-kira kemana ya bang? Kagak tahu. Terus apaan sih yang lu tahu bang? Bu, celana Roron mana? Kagak tahu. Bukan tadi lu cerita. Oh iya ya. Udah tahu. Di sono Ron, ambil sendiri ya. Terus abang nggak kepikiran kira-kira siapa yang ambil? Kagak dah. Bu, dasi Roron di mana? Ada di belakang pintu Ron. Cariin sono dulu. Gak usah, Bu, udah ketemu. Lanjutin marah-marahnya. Lagian hari gini siapa yang mau nyolong helm ya bang? Bang, itu helm dilapin mulu, Bang. Iyalah, biar kinclong. Lu mau muka lu gelap? Ya kagak sih, Bang. Asal lu tahu ya, ini helm bukan sembarang helm. Dapat dari mana tuh helm, Bang? Kepo lu. Ya, lu ngapain nengok juga? Hah. Tapi lu jangan bilang-bilang. Bilang-bilang. Sama siapa, Bang? Iya. Kenapa, Don? Kamu kenapa? Tolong pegangin dulu, Ma. Kamu mules-mules ya, Dek? Iya, Ma. Tadi katanya nggak apa-apa. Sekarang lagi apa-apa. Emang si Doni kenapa, Mah? Habis minum susu basi, Pak. Astagfirullahalazim. Kenapa, Pak? Papa juga minum susu itu tadi pagi. Tapi kok nggak mulus ya? Miss Bonita. Amin, motornya di mana? Kok nggak ada? Motornya teh dipakai sama si Abah, maksudnya Pak Umar, soalnya motornya Pak Umar mogok. Oh, terus Pak Umarnya kemana? Lagi narik? Bisa meren, nanyanya yang ada aja, jangan yang nggak ada, tuh Miss Bonita. Yang ada siapa? Saya. Mau jualan kue lagi? Iya, ini yang di warung nggak laku soalnya. Apa kurang enak ya kuenya? Bolu buatan Miss Bonita mah enak pisan atuh. Saya suka pisan. Kemarin pas saya jual, laku semua. Iya sih ya. Kalau gitu boleh minta tolong jualin nggak? Boleh pisan meren. Apa sih yang nggak buat Miss Bonita? Au! Nih. Makasih Kang Iya, Amin. sama-sama. Kue-kue. Mas, bensin 1 liter. Waduh, apa nih si Amin? Oh, bolu basi begini kok dibawa-bawa di dalam jok motor. Ih, jangan dideketin ke saya dong, Pak. Kan bau. Maaf, maaf, maaf. Kenapa nggak dibuang aja? Kan udah basi. Ya, ini bukan punya saya, Mbak. Mana tahu nanti yang punyanya mau butuh lagi. Emangnya bolu basi buat apa lagi, Pak? Buat obat diare. Kesel, Om. Sampai ke ubun-ubun, Ben. Ya terus kenapa tetap dimakan? Kan Om nggak mules perutnya. Ini kalau nggak Om habisin, tante kamu melotot. Siapa yang melotot? Mau kemana? Mules. Tadi katanya nggak mules. Ben, tolong anterin Doni ya. Kasian, dia lemas. Oh, iya tante nggak apa-apa. Kalau emang sakit, mendingan izin, gak usah masuk sekolah, Don. Enggak, Bang. Udah nggak apa-apa kok. Bye.